Os de hóir amach, bunithe a scale, Lamb to the Slaughter, Roald Dahl. Mary's husband Tom returned home after his day's work and informed her that he was leaving for another woman. Mary, in turn, gave Tom quite a surprise. Bhí an siomra néata, teolaí, na cartíní duitse, lampa bórdar cheachtartíh den chathaoir ileach. An chorn chlár bhí gá gline, isce sóide agus buidéal isce bethe. Tíh leo bhí an bocéad, lán go béal de thiúbanna air. Bhí Moira ag fannacht a chéile teacht a bhaile. A génóid hana cuaig, thuúla sí an car ag tarrant isteach an garbhéal. Bhí Tom tagtha, puncúil mar baganách. Chroch sé a hóta agus a hata an chrochadám sa hala, agus isteach sa siomra site leis. Fóg an bhirt a chéile, agus hí sé ina hathaoir. Dulbhí Moira na deochanna, thug ceann de Tom, agus an ceann eile dí féin. Suamhnas, compord, bhí go maith agus ní raibh go hulk. Bhí meas mór aici an tuilí a hí sé gur cumasach, an tuilí a glúis sé timpeall, fear chuachtach, cumasach, fear ard, teagartha, muinneanach, ceanasach. Chráid Moira le lán a chrí. Déach sí Tom ag slogú an gline. Léim sí suas han a líonú a rístó. Sí síos a dúirt sí. Bhaileat grim bia. Bhéh sé ré agam deit gan bhfuil. Níl éon rud uaim sesin. Sí síos nóméid. Caithfí mé Lord leat. Tá sé mintin agam le fada inis. Bunaithe sé get asat agus is trú leam sin. Tá caidre agam le ban eile. Tá sé rintin agam dul hickey. Tóirí mé argadit agus an teach, agus rud bhí eile atá uait. Féice mé hiige nach mé díort. Níor hiig sí focail a dúirt sé. Caithfí go raibh sí ag brionlóid. Sea sin é. Ní thuúla sí an scéal I gceart. Thiocfadh sí hickey féin gan bhfuil. Almhóigh mé an sapéir a siise I gcogair. Trasna an orlár léi, níor mhaithí sí é. Bhí néal dortha a hinsean, a súile. Siúd léi mar a bheith róbad, an chiisten, an lasc solis, an róteoir. Thóg sí rud as clúdach bápéir gréisiúnach. Doscail sí é. Spóla uinóla. Oké, mar sin, uin óld an dinéir. Thóg sí isteach sa siomra site é. Bhí Tom ina cheasú ag an aniug, ag féchant amach spéir na híthe. Bhí gach rud ina host, gan focail ná fuam. In anam dé, ná tasaí an déanaar damsa sesin gan tiantú. Táim ag dul amach. Gan smaoinú ina hinsean, gan focail, thiúil sí ina slipéir suasige. Luasc sí an spóla go hard, agus thóg síos a cheann é. Bhuaile láidir, clóta marafach,
Spóla únóla róte, owl le bara íran é. Thóg sí céim ais ag fannacht. Dan sesin ina heasú bommide nó gó, ag luascu ó híomh go taobh, an sin hit sé de flab ina chanap an charpéad, ho mara le hart. Hádig moire heci féin gomáil, fuair, cinál inu uirthi, deich sí an charp. Well, wari me é, ní bhé sé ag dul amach a nacht. Gotaban, glan a hinsin, mirúilt, ben bhíleachtere, bhí a isaici go maith an pianos a bhéu in ándí. Bhí sin sásúil go maith, ba hamaléhi. Han an iarine a rá, fuisiú a bhéu an, ach cad faoin leanamh a bhí á obair aici. An méu sí a brísún héalú an linamh. Ní étu sí ligans de fragóid mar sin tuitim amach. Ní ghlacu sí seans air. Dumpar moire an spóla isteach sa chiisten, thur sí ar frádar a bácáil é, agus isteach san aon lán heocht. Ní sé láha agus súslathaí go dtí an seomra lepa. Hí sí os cór an scathán agus thur is midú uirí féin. Thóirí sí a cuid gruige, thur sí a cóta uirí agus siúdlathaí go dtí an siopa áitiúil. Hello, Sam. Díodit a bhainní lona, dé mar tátu. Tá mála práta uim agus canna píseanna. Ní heastíonn ó Tom dul amach ag githe an acht. Tá sé tuirseach. Is gnách lín dul amach gach deardaoin, agus anis rug sé orm gan glasa ar bhí agam sa teach. Cad faoi fiol? Níl fiol uam. Tá spóla bra uinóla agam san aon, árach go leor. Thóg mé ón róitiúr é lísrúthe. Níl is agam ar cheart cócracht díreach ón róitiúr, ach ghlacha mé an seansair. An dóilead go mé sin ceart go leor. Ní dóilem féin go ndéanann sé Jeffar arbe. An cears pinks atá uit. Se, kilogram lead hol. Ein rud eile. Cad faoi sciar den chiiste cáise. Tá is agam go deithníonn sé le tám. Arabas, Jenny sin. Bhrostí moire bhaile agus an bart ina láimh. Bhí sí ag meabhrú dí féin nach ra rud ar bith cearr. Bhí sí ag fiú a bhaile dá fearr, a bhí ag fannacht ar a hopéir. Dhéanú sí béle blas de dó, mar bhí sé tuirseach tar éis an le. Tá dáló tinós gur bith, nuair a bhí sí i mithe, bhíú sí suaite agus tríchéile. Ach, cad a bhéú cearr. Nach minic-tí ag fáil teachtrachtaí ó Theapa Sam. Se, bhí gach rud ina cheart. Cuinní srín ort féin. Bí nádúrtha agus réadúil. Ag teachtas teach sa teachtaí, bhí sí ag crónán fun beag. Tom, tá mé arás. Bé mé leat gan bhfuil. Nuair a thuaigh sí isteach sa seomra site, tháinig sí Tom ina lí,
a thosalúbtha, a chean cromtha taobh leis an tolog. Ris sí trasna ag osníl agus ag cuinú. Ris sí go dtí an fón agus glí ní. Go tapaí a dúirt sí leis an gá. Tarann seo loireach tá Tom marú. Cé atá caint? Moire ní leuna. Ban hamáisí leuna. Béimiid leat gan bhfuil. Bhí an scúdcar ag an doras a breb na súl. Bhí aithne mhaith aici ar na heficí. Scrúdaí siad an corp. An bhfuil sé marú ar siise a gogar. Tá, cad a hála. Dinnis an moire a scéal go gonta. Thuaidh sí hiag an grósair agus ar ilúidí tháinig sí ina lí ar an urlár é. Tháinig scata eile isteach, doctor agus Berger leachtere. Bhí aithne aici orthu go léir. Han sin fearr na méarlorg. Bhí cogur níl agus caint faoin anáil agus ceistena ar mháire. Ach bhí siad cortéiseach agus báúil. Dinnis sí a scéal a ríis. Feach, sin an eoil san aigin go fóil. Feach, sin iad na lón airí a fuair mé sa siopa. Tháinig mé a bhaile ar siise go críomhriste agus bhí sé ina bacon G stop. Bhí na deora ag sileú léi. Tar éis tamil Jimmy an doctor, an Green Rafador agus fearr na méarlorg. Ní rah an inis ach an bheirt bhleachtra agus beirt go harda. Bhil duine díomhtí dul go teach a dearg fér a bhí ina cónaí sa córsanacht. Ach bear léi famat mar a bhí sí. Tlaach tamil duit féin ar an tolog ar sa Jack Noonan duine blachtarí. No, bear lam seasamh ar sé agus í ag bogadíl an sios an siúd. Ba léir de réir Jack gur mariú Tom le clúta trom ar thúil a chin le bara íran. Beidir gur thóg an dúnmhar a thóir leis sé. nó seans go raibh sé sa gardín. An méú a is agat ar sa Jack. An bhfuil rud a bí sa teach a éadfí a úsáid, bhás an metal, nó castra, nó aon an tort. Ní rah is ag moire. Beidir go raibh castra sa gariste. Lean an cuardach tamil fada eile ar fud an tí agus lasmuoi. Thúla sí na coschéimena ar an caravéil. In Roald Dahl bhí siad ag éirí tuirseach. Ar bhis de leat Jack a thuirstam Jack led thuil. Dhéanú braoíonn isce bethe maithas duit ar sa Jack. Seo duit. Bíú ceann agat féin. Caithfidh go bhfuil tú tuirseach tríochta. Agus de hampánaí, bíú deach ach go freisin. Cur Jack fis ar na gardaí eile a bhí lasmuoi. Tháinig siad isteach agus hí siad. Bhí glunne ag gach duine díobh. Fic a mháire, tá an aigin ar siúl go fóil agus an eol an. A hearchais, rinne mé dearmad dan air. Múché led thuil agus tóg amach an únóil. Tásúil agam nach bhfuil sé dóite. Nuair a thóg Jack an spól amach,
Le an bolú fod an teomra, bolú blasta fiol rosta. Caihí go bhfuil ocras an dón galéir. Tá sé a bhfad I ní am sapar díobh, agus ní waithú tám dam mana gurthain fáilte agus cór roimh. Éí libh, tá an ún óil ré. Ní hocu linn. Dénigí, maidide lom féin, ní isi mé grem. Ba mhór an gár dam ach béle a bheith agah. Wolthú tám díobh sin a dhéanú. Reiglibh. Bhí leasc na heifigí, ach thur maire orthú, agus faoi dhearú thuaidh siad isteach sa chiisten, agus thug siad na plátaí amach. Thug siad faoin ún óil. Bhí siad ag caint atarú féin. Ba cheart go méimís ábalta an uirlis sin a aimse sa Jack. Má thuairim go ddíreach sa duine de Gardaí. Ní thócú an curpach an bara leis. Tá sé an seo in áit éigim. Déireann go bhfuil sé sa teach, faoin ár srón sa Jack. Bhí maire sa siomra eile ag scigaire go rúnda.